Biag ti tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. I love you, Mara. Diak mauma a mangibalbalikas iti dayta. Ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met, Jude. Ket sapay la koma ta dikanto mauma kaniak. Saanto a pulos, Mara. Sika ti pagtaytayekan ti lubongko. Sika laeng ti babai a nakariknak iti kastoy. Ikarik, sikan ti maudi nga ayatek. Agyamanak no matakderam dayta a karim kaniak, Jun. Ket daytoy met ti maipasiguradok kenka. Diakton agayat iti sabali. Sikan ti naglandingan ti puso ken ayatko. Ayatenkanto iti agnanayon. Oh, apay, Mara? Kua, medyo maulawak. Ngem awan daytoy. Ay, agbinulanak ngamin. Gagangay iti maysa a babai ti medyo maulaw no kastoy nga agbinulan. Sigurado ka, Mara, honey? Wen, ala, ituloytan ti mangan. Ngem sika lattan ti mangan ta saanakon a makapangan. Buyaenka lattan, Jude. Ania? Nang-restaurant kayo manen, iha? Wen, Papa. Sorry. Ay, Mara, anak. Saan koma met a natangken ti ulom. No mabalin, liklikam ti mangan iti ruar. Ta adu ti maiparit a makan kenka, anakko. Saan a bale, Papa. Pasig met a nateng ti kinnanko. Uray pay. Dimo la ammo no ania dagiti mailalaok kadagiti lutlutuenda iti ruar. Sorry, Papa. Saan met a mabalin a diak danggayan ti nobiok a mangan. Amangan no ania pay ti makunana. Ay. Panagkunak, nasaysayaat no ipudnomon ken ni Jude ti maipapan iti salun-atmo. Mabutengak, Papa. Amangan no panawannak. Dita ti pangsubokam no napudno kenka wenno saan. Please, Papa. Agtalinaed koma a palimed ti situasionko iti nobiok. Pangaasiyo. Ay, imposible a dinanto maammoan ti maipapan iti sakitmo, anakko. Please, saanak pay a nakasagana, Papa. Saan koma pay nga ita. Please. Pangsubokam a no agtalinaed ti panagayat ni Jude kaniam wenno saan. Mabutengak, Ana. Sigurado ngamin a panawannak ni Jude no maammoanna ti maipapan iti sakitko. Uray asino met siguro ti agsaad iti biangna. Adda ngata met mayat a mangasawa iti adda kanserna? No bilang pagtalikudannaka, kayat nga sawen dayta, saan nga napudno ti panagayatna kaniam. Diak kabaelan a mapukaw iti biagko ni Jude, friend. Isu a dita ibagbaga ti pudno a kasasaadko kenkuana, please. Agpakpakaasiak, Ana. Anay ko. Nagsakit manen ti ulok, Papa. Saan a bale, iha. Ta nakatumarkan iti pain reliever. Iyanusmon, anakko. Ana. Asino ti umawawag iti cellphone ko, Papa? Bibs ko met ti agparparang a nagan, anakko. Ni Jude dayta, Papa. Please, pakisungbatyo. Ibagayo a rimmuarak a nabatik ti cellphone ko. Ania? Ngem Agul-ulbodka iti nobiom iti kasta nga ar-aramidem. Alan, Papa, rummuarkayon ditoy siledko. Sungbatanyo ni Jude. Sige. Mabiit laeng ngarud, anakko. Kumusta ngay ti kasasaad ti gayyemko, Tata? Dakkelen ti bukol iti ulona. Masapul nga aggemo ti gayyemmo. Balasangko. Dakkel unayen ti bukolna. Ay, kaasi met ngarud ti gayyemko a, Tata. Wen ngarud, agkapsutak iti kastoy a mapaspasaran ti anakko ita. Agkamangtayo iti Dios, Tata. Isu laengen ti mabalin nga pagpatulongantayo. Adda kaasina. Patiek nga dina buy-buy-an ti gayyemko. Wen, balasangko. Ngem masapul nga isaganak ti bagik iti mabalin a mapasamak. Nasakit man, ngem no ania ti plano ti Dios, masapul nga aklonek, Ana. Mapukpukawen ti namnamak, Ana. Nangruna, no kitaek ti langak iti sarming, naguroten dagiti buokko. Epekto dayta ti kua, panagkimom, Mara. Haanka koma nga mapukawan iti namnama, friend. Adda kaasi ni Apo Dios, kumpetka latta kenkuana, ania? Haanka nga mapukawan iti namnama, agimbagka pay. Kasapulankayo ken ni Papa. No awankayo a mangpatpatibkar kaniak, amangan no natayakon. No ipudnom ken ni Jude ti situasionmo, ad-adukami koma pay a nga mang-andingay kaniam. Ha? Mabiit laeng, ha? Ni Jude ti umaw-awag. Hello, Jude. Hello, babes. I miss you. I miss you too, babes. Ha? Apay a kasta ti bosesmo? Agsakitka kadi manen? Gagangay la agurigor daytoy, babes. Makadlawakon, ha? Kanayon nga agurigorka. Umayak dita balayyo, ita met laeng. Saan, Jude. Awanak idiay balay. Ayanmo ngarud? Kua, addaak ditoy balay ti gayyemko. Ni kadi Ana ti dakdakamatem? Ha? Saan. Sabali a gayyemko, Jude. Kailiwkan, Mara. Kayatka a makita. Sa pay umadani manen ti mansarita, Mara. Promise. Agkitatanto inton mansarita, Jude. Oh, adtoy ti pinagatangmo a regalom para ken ni Jude, anak. Pinabalkotko metten. Agyamanak, Papa. Ket, kabaelam ngarud ti bagim a rummuar, anakko? Kuyogenka a makisinnarak ken ni Jude inton bigat? Diak kayat ti agpakita ken ni Jude, Papa. Diak kayat a makitana ti langak. Ania? Kasano ngarud a maitedmo toy regalom kenkuana iti mansariyo? Pinanunotko a naimbag ti maipapan iti daytoy, Ana. Nasakit man nga aklonen, ngem kapilitan. Kaykayatkon a sika ti pagtinnagan ni Jude, ngem ti sabali ti pagtinnaganna. Ha? Uy, ania kadin dayta nga ibagbaga, Mara? Dikan agkedked. Saan a narigat nga ayaten ni Jude, ken napintaska. Patiek a maayatnakanto met laeng ti nobiok. Diak kayat dayta nga ibagbagam. No pudno met la a napategak kenka, patgam ti kayatko a mapasamak, friend. Ha? Makisinnarakka ken ni Jude, ta itedmo ti regalok kenkuana. Alaem met ti regalona kaniak. Tunggal dumteng ti mansarimi, adda regalo ti tunggal maysa kadakami. Agpakpakaasiak, Ana. Makisinnaraka ken ni Jude. Ket ipasigmon ti bagim kenkuana. Marikriknak ngamin nga umadanin ti apitko, friend. Mara. Ti kayatko, sakbay nga ipulangko ti biagko, saan unay a masakitan ni Jude. Ta addakanto a mangandingay kenkuana. Sadino ti ayan ni Mara, Ana? Apay a saanmo a kadua? Ay, kua. Awatem pay man nga umuna diyatoy. Regalona kaniam diyatoy, Jude. Ayan ti nobiak, kunak? Ay, ladingitak, Mara. Ngem diak kabaelan ti ipapaaramidmo kaniak. Ana, agsaoka. Ayan ni Mara? Makaammo itan. Ay, kua, Jude. Ti nasayaat, sumurotka kaniak. Mapanta idiay balayda. Idiayen ti pangtedam iti regalom idiay gayyemko. Sumrek. Mara, sorry a, ngem kaduak ni Jude nga immay. Mara. Diosko. Apay a kasta ti langam? Jude. Kua. Ania ti napasamak kenka? Apay a nagkuttongka metten? Mara. Mara. Apay a kasta metten ti langam? Ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka met, Jude. Pakawanennak no nagilimedak kenka. Ti nasayaat, panawankayo pay, Jude. Agsaritakayo nga naimbag. Oh, apay a dimo mapan sarungkaran ti nobiam ita, anakko? Ay, saanen, Mama. Masapul a sursuruoken a lipaten ti nobiak. Tapno saanakto unay a masakitan. Inton isun ti mapukaw iti biagko. Ania? Isu a liklikakon ni Mara, Mama. Iho, ita a kasapulannaka diay nobiam. Kasapulanna ti presensiam. Apay a panawam? Diak kayat ti masakitan, Mama. Isu a sinaakon ni Mara. Bagim laeng ti pampanunotem iti kasta nga ar-aramidem, iho. Ha? Dimo kadi mapanunot nga amangan no ad-adda nga agkabsut ti nobiam no masakitan gapu iti panangisinam kenkuana? Mama. Inka bantayan ti nobiam. Asikasuem, ta kasapulannaka ita a gundaway. Saanen, Mama. Diak kayaten ti agpakita kenkuana. Ania? Kunakto met kadakayo, Papa. Naupayen ni Jude kaniak. Ta saanen a nagsubsubli ditoy balay. Amangan no makumikom laeng, anakko. Ammok, Papa. Naupayen ti nobiok kaniak. Dinakon kayat. Dinakon ay-ayaten. Dinallikudannakon. Anak, dika agpanunot iti negatibo. Makapadakes kenka ti kasta. Diak malapdan ti pakik nga agladingit, Papa. Daytoy ti ibagbagak kadakayo. A no maammuan ni Jude ti kasasaadko, sigurado a dinakton kayat. Ania ngay ket napasamaken ti pagbutbutngak? Dinakon kayat ti nobiok, Papa. Ay, sorry, Tata. Basolko no apay nga agladladingay ti gayyemko. Siak ti makagapu no apay nga naammuan ni Jude ti pudno nga kasasaad ti gayyemko. Ay, awan ti mapabasol iti daytoy a napasamak, balasangko. Nasayaat ketdi ta nasapsapa a naammuanna ti agpayso. Ket napaneknekantayo met ti kinapudno a narukop gayam ti panagayatna iti anakko. No bilang pudno a naupayen ni Jude, balasangko. Rabiin, ngem diak latta maala ti tuturogak. Manon a rabii a kastoyak. Kanayonak a mapuyat. Diak makaturog. Nga uray aniat aramidek, ni lattan Mara ti linaon ti panunotko. Uray kasano ti panangiwaksik kenkuana, diak met latta maiwaksi a panunoten. Apay a kastoy? Diak maawatan ti bagik. Kasla aggupit ti barukongko a mangpampanunot ken ni Mara. Makonsensiaak met a nagpanaw kenkuana. Maasianak met latta kenkuana no malagipko ti kinasayaatna kaniak iti kallabas. Kayatkon a lipaten ti nobiak. Ngem apay a sumekseksek latta iti panunotko? Ket apay a kastoy? Kasla makasangitak a diak maawatan. Apay nga agsangitak a diak met ammo ti rason a pagsangitak? Apay? Agrubbuatak ta mapanak iti ayan ni Mara. Naimbag nga orasyo, Tata. Kumusta ni Mara? Sumrekka, Jude. Matmaturog lattan ti ar-aramiden ti anakko. Manipud pimmanawka, awanen gaganaygayanna, di payen mangan. Ania? Di pay agsao no kasaritak. Agtangtanged lattan ti anakko. Ania? Ala, mapanka iti silidna. Iho, bareng makasaritam pay ti anakko. Diosko, nakakaasi ti langa ti nobiak a nakaturog. Nagkuttong unayen. Mara, babes, addaak. Umayka bantayan. Agriingka koma. Kailiwka unayen. Pakawanennak no ginandanko ti mangpanaw kenka. Sorry. Dinak pagtannaen ti konsensiak gapu iti dayta a planok. Ay-ayatenka unay. Ket diak gayam kabaelan ti mayadayo kenka. Agriingka koma. Pangngaasim, babes. Babes. Addaak. Siak daytoy. Ti nobiom. I love you, babes. I love you too, babes. Agyamanak. Nakariingkan. Agyamanak. Ta nagsublika. Sorry no itaak laeng a nagpakita. Pakawanennak koma. Ikarik, dikan panawan. Ammok a kasapulannak ita a gundaway. Isu a dika panawan, babes. Agyamanak, Jude. Agpaimbagka, wen? Laglagipem, adu dagiti arapaapta iti biag. Nakapsutakon, Jude. Iti mabiit, ipulangkon ti biagko iti namarsua. Ket diak kayat nga agladingitka iti ipupusayko. Babes. No sumapulkanto iti kasukatko, ni Ana ti kayatko a pagdatonam. Nasingpet ni Ana, ammok nga asikasuennakanto iti husto. Dikanto agparikut iti gayyemko no isu ti makatuluyam. Sika ti ay-ayatek. Matayakon iti mabiit, isu nga ibaw-ingmon iti sabali. Iriknam kaniak. Ket ni Ana ti kayatko a pangibaw-ingam. Kayatko a makita a naragsakka. Sakbay nga ipulangko ti biagko. Kayatko a makita ti kinasweetyo ken ni Ana tapno naragsakak a pumanaw. Ngem, babes. Please, dinakon awagan iti babes. Nakasaritakon ni Ana. Ket patiek a dinak paayen daydiay. Sige, ag-holding hands kayo. Ta kayatko a makita ti kinaragsakyo. Nangruna kenka, Jude. Ana, please. Aramidenta ti kayatna para iti gayyemmo. Sige, Jude. Diato ti imak. Ammoyo, agbagaykayo. Ana, friend, pangaasim a dimo baybay-an ni Jude. Ammom no kasano ti panagayatko kenkuana. Kasta koma met ti ipaaymo nga ayat kenkuana, Ana. Wen, friend, dika madanagan. Aramidek amin nga kiddawmo. Jude, mapatgam kadi ti kiddawko a ni Ana ti ayatem? Wen, babes. Mapatgan ti kiddawmo. Agyamanak. Kayatko ti maturog. Nabannogak. Kayatko ti aginana. Sige. Aginanaka. Addakami laeng ditoy sibaymo. Saandaka a panawan, Mara. Naiturogko met gayam. Kabayatan ti panagdumogko ditoy kama ni Mara. Ni, awan ni Ana. Nagawid ngatan. Naimas pay la ti turog ni Mara. Naguneg dagiti matana. Kudi laengen ti nangbalkot iti tulangna. Babes? Agriingkan. Ta agtumarka iti agasmo. Agurayka. Saan sa met ti nagang-agas ni Mara? Babes! Babes! Diyos ko! Naglamiis dagiti imana. Mara! Apay a linipasannak? Ayatenka. Baludem ti ayatko, Mara. Jude, sikanto ti maysa nga abay inton kasarmi iti nobiok. Ha? No kasta, addan nobiom, Ana? Wen, nabayagen nga nobiok ni Kevin. Ladingitak no diak matungpal ti kariak iti gayyemko. Ay, diak ngamin kayat nga paayen ti kiddaw ti gayyemko isu nga kampay idi laeng daydiay nga inaramidko. Uray siak, Ana. Agpadata. Diak met basta maibaw-ing iti sabali ti panagayatko iti daydi gayyemmo. Isu nga ita pay laeng, kablaawankan iti umadanin a panagkasaryo iti nobiom. Agyamanak, Jude. Ket sapay koma ta makailiwliwagkan gapu iti napagteng ti gayyemko. Ket patiek nga adda napintas nga plano ni Apo Dios para kaniam. Isu nga impalubosna nga mapasamak ti kasdiay. Agpatibkerka koma. Agyamanak, Ana. Paset ti biag dagiti agduduma a pannubo. Ket tapno agbalintayo a natibker, kumpet iti Dios, ket dawatentayo ti pannarabayna kadatayo. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.